Lub no na, lub no yuav los txeeb koj tus poj niam yuav, lub no yuav los txeeb koj tus txiv yuav na. Tam sim no mas nej mus txog qhov twg mas pom sawv daws mas plhws lub no tas zog li na. Kuv xav hais tias yog yus siv yus tais tes mus plhws tej no, yus mus plhws yus tus poj niam mas tsis muaj teeb meem li na. Muaj tej co niam txiv mas pw nthi saum lub txaj mas niam feej hlo ib sab kov niam li, txiv feej hlo ib sab kov txiv li mas kov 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 txog ib tag hmo es tsaug zog dhau es cia li pw lawm es nws lub niag foom no pw nthi saum nws txaj, pw nthi saum nws hauv siab. Puag rawv lub foom no tsaug zog. Lub no yuav los tua peb cov txij nkawm kom tuag tag na. Lub no yuav los txeeb koj tus poj niam, koj tus poj niam uas zoo nkauj tshaj plaws yuav na. Lub no yuav los txeeb koj tus txiv yuav na. Lub no pawv lawm koj tseem nrhiav na. Tab sis yog kuv tus poj niam pawv kiag kuv tsis nrhiav li na. Txhob pub leej twg tuaj ntuas yus, lawv ntuas yus tag yus lub moo nrov thaj thi ntawd li na. Yus mus tsis pub leej twg ntuas li, lub neej txawm yuav zoo thiab tsis zoo yus ob niam txiv los zaum kiag tham ntag.